Assalamualaikum dostlar, sizlerden birge Saki Kizet. Bugün biz Free Fire oynaytın bolamız. Biz sizler rahmet sizlerge. Şulay düşünüp tastanızdar bir günge. Kanalı like basıp, kanalga podcast jasanızdar. Jaqsı bolatın edi. Dostlar, şulay düşünüp tastan rahmet soğargım. Осылай тағы үш жылай жинапсаңыздар, үш екінші серасы түсетін болады. Осы, ана обзорға үш жылай жинаптастаныздар. Дед сразу. Осыған да үш жылай жинаптастаныздар, екінші серасы шығатын болады. Коллекция, парашют, смайк, парашют. Достар, тағы ойнайтын боламыз. Кеттік. Достар, қазір стоп. Достар, ойнаймыз. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Газдар самолеттан құлайтын боламыз. Красная зона на мини карте показывает, что там скоро пройдет бомбардировка. Прячьте в зданиях, чтобы не попасть под нём. Көреміз кімнің-кімнің тығылатынын. Достар, өліп қалсам ренжімеңіздер. Мен жаңа да ойнап жүредім. Әлі үйренісі алмай жатырмын. Мұна парашют. Осы пиктардың арасынан түсу қажет. Оған азданиялардан білесіздер. Оружие жинауға жақсы болады. Открыть. Мұны осы адамдар өлтіру қажетпіз. Мұны аптечка. Ойнаймыз. Но мана осын ішіне адам кіріп кетті. Соны өлтіреміз. Дробник. Дробник. Мана, о, өлтірдік. Аптечка бәрін алып қажет, өліп бара жатпыз, онда қажет болады. Қайда көріп тұрсыздар ма? Достар, осы да машина да айдауға болады. Мана жетке машина тұр, соны алып кетейік. Машинамен өлтірген ыңғайлы және ойнауға болады. Тез өлтіруге болады адамдарды. Осылай тез өлтіруге болады. 40 адам бар екен әлі. Осыларды ойнап өлтіруіміз қажет. Қаз достар, мен пауза қойып, ойнап алайын. Онда мен сөйлеп, айту өте қиын. Достар, мен шетте бір адам тұр. Қаз
Құстар мұны өлтіріп тастадым, қазір мен паузаға қойып тастайын. Достар, мен өліп қалдым. Төрт адамды өлтірдім, 17-ші орын алып қалдым. Ренжімен зеренді өліп қалсам. Мына бірінші рәсі өтті. Енді тағы осыған үш лай жіп тастаңыздар. Екінші рәсі шығады. Кешегі абзорға үш лайк жинап тастаңыздар, рахмет. Осыған үш лайк жинап тастаңыздар, лайк басып және каналға подписат жасаңыздар. Осылай достар, мен өліп қалдым. Мені осылай ойнап көрсеттім. Енді осыған үш лайк жинап тастаңыздар, келесі жерде шығатын болады. Сау болыңыздар.